muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Nyaringnya apa? Kitabul ilmi. Bermula ini kitab masalah ilmu. Wa fihi dan padanya ilmu, padanya kitab. Sab'atu abwab, itu ada 7 bab. Jadi di dalam kitab ilmu ini ada 7 nang dibahas, nang berkaitan lawan ilmu. Al-babul awal, bab yang pertama, fi fadlil ilmi, pada kelebihan ilmu. Apa gerang hebatnya ilmu? Wa ta'lim, dan kelebihan mengajar. Nah ini artinya kita mengetahui kelebihan ilmu dan kelebihan mengajarkan ilmu. Nya amun kada tahu kelebihannya barangkali koler atau nuntut ilmu tak. Nah jadi kada apa-apa dulu kita nomor 1 taunting padilah tuh kada apa-apa dulu. Jadi nomor 1 taunting padilah tuh kada apa-apa. Artinya mudah-mudahan kena lambat laun nang diunting itu lain padilah lagi tapi taunting padilah. Istilah nang ujar kuitan bilanya ikam nake kawa puasa. Kena abah tukarakan sepeda, kada apa-apa dulu inya pemulaan tuh unting sepeda dulu kada karena Allah kada apa-apa, tapi lambat laun insyaallah kena napa taunting Allah ta'alanya aja lagi tak. Wa ta'lim, dan mengajar, ada kelebihan mengajar. Wa ta'allum, dan kelebihan belajar. Nah ada juga kena belajar pulang. Napa-napa kelebihan belajar. Al-babus tsani, bab nang kedua, fi fardil ain, pada masalah fardu ain. Wa fardil kifayah, dan masalah fardu kifayah. Sudah kita ketahui fardu ain itu wajib masing-masing dari kita untuk mengetahui, untuk mempelajari, untuk mengerjakannya. Itu fardu ain. Aku mengerjakan, ikam kada, ikam berdosa. Atau badua badang sanak, si Upin belajar, si Ipin kada belajar. Nah ini kada, tetap si Ipin ini napa? Berdosa. Karena fardu ain. Wa fardil kifayah, dan masalah fardu kifayah. Ada juga pulang ilmu fardu kifayat. Jadi ilmu itu ada 2. Pulang nih lah. Ada fardu ain, ada fardu kifayah. Nah, apa fardu kifayah? Ya contohnya belajar mantik. Itu fardu kifayah tak? Belajar nahu fardu kifayah. Di kampung itu harus ada seikung nang ahli tafsir, nang ahli hadis. Nah itu. Di kampung itu harus ada seikung nang ahli mantik, nang belajar mantik. Bilanya di kampung situ seberataan kadeda nang ahlinya mantik, berdosa sakampungan tak? Bila di kampung situ sakampungan kadeda nang ahlinya lawan tafsir, berdosa sakampungan tak? Nah jadi bubuhan ikam datang-datang ke sini adalah menggugurakan dosa orang-orang yang ada di kampung. Seandainya kada bebuhan ikam ini, ya nang turun musibah atau di kampung tak. Cuma untung ada bebuhan ikam nang belajar di pondok, belajar tafsir, belajar mantik, belajar nahu, sehingga orang kampung kada berdosa, sehingga bala kada turun. Seharusnya tuh orang kampung tuh balas jasa lawan ikam. Ya minimalnya tuh seharusnya tuh menjulungi anak itik, ya Allah. Wa fardul kifayah, fardu kifayah. Untung ada seikong si Anang nih toh belajar mantik sidin sekalinya, belajar tafsir sidin. Ya nang di kampung tuh ada guan, iya nang di kampung tuh ada berdosa. Tuh seandainya kadeda seikung kadeda nang belajar ilmu fardu kifayah berdosa sekampungan. Minal ulumi, daripada ilmu. Wa bayani haddil fikih, dan keterangan batasan-batasan fikih. Tikas mana kita belajar fikih? Kan kita wajib belajar fikih. Tapi tikas mana kita belajar fikih? Kewajiban belajar fikih itu tak sampai tikas mana? Nah, itu dijelaskan sidin kan.
Wal kalam min ilmiddin, dan pembicaraan daripada ilmu agama. Wa bayani ilmil akhirat, dan penjelasan, wa bayan itu penjelasan ilmil akhirat, ilmu akhirat, wa ilmid dunia, dan ilmu dunia. Nah ada nih perbedaan, mana ilmu dunia, mana ilmu akhirat. Napa-napa ilmu akhirat, napa-napa ilmu dunia, itu ada dijelaskan sidin. Ini kita membaca judul aja dulu. Al-babus salis, bab nang ketiga. Jadi judul dulu, hanya filmnya kan gitu. Kalau istilah nang film-film nang action dah. Apa ngarannya tuh, anu trailer kah, apa ngarannya? Hah? Trial. Trial tuh nang Honda nang bejampingan itu. Apa? Trailer. Nah, ya barang aja ya Allah. Nah, itu dulu tak. Anunya judul-judulnya dulu. Wah, kayak sahabat tembak tuh pang nang trailernya nih tuh. Sekalinya umpah nang disaksiakan mulai pertama sampai akhir, sekalinya wara betembaknya ya Allah. Mati teh sebikuan. Bahkan terkadang di awal-awalnya tuh memanasi tuh model nang hendak beragap, hendak berciuman. Nah, ini yang diunting nih ya Allah. Ih, sekalinya kada jadi juga ya. Itu tah. Bubungol bener ajar bilang teh buang-buang duit nonton. Al-babus salis, bab nang ketiga. Pima, pada masalah ta'udduhul ammah. Pima itu pada ilmu kah? Ta'udduhul ammah itu yang membilangkan akan itu ilmu, ammah oleh kebanyakan manusia. Min ulumiddin, daripada ilmu-ilmu agama. Walaysa minha, walhal nih, walhal tiadalah ia ma minha, daripada ilmu agama. Anu kebanyakan orang awam memadahkan, ini ungaran orang awam kada tahu, sangkanya ini ilmu bujur, sangkanya ini ilmu agama nang perlu dipelajari, sekalinya salah. Walaisa minha, walhal, ikam catat di situ, walhal tiadalah ia ma ilmu nang dibilangkan oleh orang awam tuh, minha, daripada ilmu agama, ikam catat seperti seher, seperti ilmu nujum. Sangka orang ilmu seher itu termasuk ulumuddin, ilmu agama, padahal lain. Sangka orang awam ilmu nujum itu adalah ilmu ulumuddin, ilmu-ilmu agama, padahal lain. Dijelaskan sidin kan banyak tenang terkecoh. Nah itu wapihi, dan padanya apang je sidin pena sakti benar. Nah ini berarti guru ini bakal ramat. Kada tahu ada sehernya ya Allah. Anu di apa, dicatok pakai parang, kada paget tangan sidin. Nah ini dasar bujur-bujur guru berarti jer bakal ramat. Nah itu belum tentu, belum tentu. Kecuali seorang wali. Ini wali sih dinijar ya Allah. Amun kita tuh kada wali juga ya Allah, menilai benar gara-gara apa tadi ditatak pakai parang kada pangget tangan sidin ya Allah. Ini wali aja, nah lain dah. Belum tentu kayak itu tuh, belum tentu. Wapihi, sidinnya kau berjalan di banyu, nah berarti hebat ilmu sidinnya aja. Nah lain itikin kau berjalan di banyu ya lah. Sidin kawatar abang nyer, wali sako sidin kada burung gin kawatar abang. Wafihi, dan padanya bayanu jinsil ilmi, keterangan jenis ilmu al-madmum, yang dicela. Nah karena dipadahkan sidin apa-apa ilmu-ilmu nang tercela. Wa qadrihi, dan kadarnya ilmu-ilmu nang dicela tadi. Wa qadrihi, dan kadarnya ilmu-ilmu nang dicela. Ada, memang ada orang awam memadahkan ini ilmu nang bujur, padahal itu salah sebenarnya. Al-babur rabi', bab nang keempat. Fi afatil munadharah, pada penyakit-penyakit berdebat. Nah ini banyak nih ya Allah, berdebat. Munadharah itu berdebat. Wasababi ishtighalin nas, dan sebab ketujuhnya manusia bil khilaf, dengan ilmu khilaf, wal jadal, dan ilmu jadal. Ilmu khilaf dan ilmu jadal. Napa penyebab jadi manusia itu ketujuh bana lawan ilmu-ilmu nang khilaf, ketujuh bana lawan ilmu-ilmu masalah jadal. Jadal itu ya debat juga sama ya juga. Al-babul khamis, bab nang kelima pulang.
Fi adabil muallim, pada adab-adab guru. Nah ini jadi ada kita adab jadi guru. Wal muta'allim, dan adab jadi murid. Ada juga adab jadi guru, ada jadi guru tuh harus beradab, murid harus beradab. Ada hak seorang anak kepada kuitan, ada hak kuitan kepada anak. Ada kewajiban guru kepada murid, ada kewajiban murid kepada guru. Masing-masing ada mempunyai tah. Al-babus sadis. Nah, ini bab nang paling sadis. Ialah bab nang ke-6. Fi afatil ilmi, pada penyakit ilmu. Wal ulama, dan penyakit ulama. Ada penyakit ulama sakalinya lagi. Di antaranya apa? Hasad, hiri dengki. Itu di antara penyakit juga tah. Wal alamatil fariqah, dan alamat-alamat yang membedakan baina ulama dunya, di antara ulama dunia, wal akhirah, dan ulama akhirat. Jadi ikam catat ulama itu ada dua. Ada ulama dunia, ada ulama akhirat. Mudahan kita jadi ulama akhirat. Yalah, jangan jadi ulama dunia. Al-babus sabi' pulang, bab nangka 7. Napa ulama dunia, napa ulama akhirat? Kena dibicarakan, kena dibahas. Bil aqli, pada masalah akal, wa fadlihi, dan keutamaan akal. Apa jar? Karamatul insan lah, kemuliaan manusia itu ada 3. Karamat, keistimewaan yang diberikan kepada manusia itu ada 3. Nomor 1 ilmu, nomor 2 akal, nomor 3 adab. Nah itu taknya diantaranya adalah akal ini. Nah jadi akal ini harus dipelihara bujur-bujur. Makanya jangan mabuk-mabukan. Mun mabuk-mabukan hilang akal kena, hilang nikmat, hilang kemuliaan kita. Lihat orang nang kada beakal, kada mulia kalau lah diulu-ulukan anakan. Ini alhamdulillah kita beakal. Cuma pulang alhamdulillah beakalnya pulang harus dipelihara bujur-bujur akal tadi. Jangan sampai dirusak-rusak. Jangan sampai memakan obat ayam. Nah yalah. Fil aqli, pada akal, wa fadlihi, dan kelebihan akal. Wa aqsamihi, dan pembahagian akal. Wa ma jaa fihi minal akhbar, dan sesuatu nang datang padanya akal, minal akhbar, daripada hadis-hadis. Minal akhbar itu daripada hadis. Sudah. Hanya kita memasuki bab nang pertama. Al-babul awal, bab yang pertama, fi fadlil ilmi, pada kelebihan ilmu. Wa ta'lim, dan kelebihan ma'ajar. Mudah-mudahan ma'ajar seberataan lah. Nya ulama itu ada 2. Ada ulama lajim ngarannya. Ulama lajim itu apa? Belajar mengamalkan. Sudah, itu ulama lajim. Ada juga ulama muta'addi. Lah, ulama muta'addi itu 3, belajar, mengamalkan, mengajar. Nah itu. Jadi ada juga sidin tuh kada bisa mengajar, kada bisa mengkhotbah. Cuma sidin tuh berilmu. Dan sidin mengamalkan lawan ilmu. Itu ulama juga ngarannya, tapi ulama lajim. Kayak PL. Ada PL lajim, ada PL muta'addi. PL lajim itu berhajat kepada fa'il aja, lain muta'addi. Muta'addi itu berhajat kepada fa'il dan maf'ul, ya kalah. Nah itu. Mudah-mudahan jadi ulama. Ya Allah. Nah kemudian pulang ulamanya, pulang ulama nang muta'addi. Al muta'addi khairun minal lazim. Muta'addi itu lebih bagus daripada lajim. Amun ulama lajim gak sendiri sidin. Gak sendiri sidin sorangan gitu tah. Amun muta'addi ini kan gasan orang lain juga. Manfaatnya tuh lebih banyak gitu. Jadi ada orang tamat sekolah baca ramah kada bisa, baca kitab kada bisa, baca ramah kada bisa, mohotbah kada bisa. Tapi sidin mengamalkan lawan ilmu. Ya Allah, malam manahajud sidin, malam sembahyang duha sidin. Malam sembahyang duha aja ya Allah, mengodong ngarannya tah.
malam sembahyang tahajud, siang sembahyang duha, puasa Senin Kamis, sidin Quran dibaca. Nah itu ngarannya ulama juga, ulama lazim ngarannya. Ada juga pulang mengamalkan ilmu, mengajarkan lawan ilmu pulang. Nah ini ngarannya ulama mutaaddi ngarannya. Wa syawahidihi, dan dalil-dalilnya minan naqli, daripada nakal. Nakal itu juga kita Quran dan hadis. Minan naqli itu dalil naqli aja, Quran dan hadis. Wal aqli, dan dalil akal. Fadilatul ilmi, fadilah ilmu. Napa fadilah ilmu? Syawahiduhu, dalil-dalilnya minal Quran, daripada Al-Quran. Dalil-dalilnya daripada Al-Quran. Qauluhu azza wa jalla, firman Allah azza wa jalla. Syahidallahu, menerangkan oleh Allah, memberitahu oleh Allah. Anna, maksudnya telah memberitahu oleh Allah, li khalqihi, kepada makhluknya. Maksudnya itu dah, Allah Ta'ala memberitahu kepada makhluknya. Annahu la ilaha illahu, bahwasanya tiada Tuhan illahu, kecuali ia Allah. Tidak Tuhan, tiada Tuhan kecuali Allah. Allah memberitahu bahwa tiada Tuhan kecuali aku jur Tuhan. Tuhan-Tuhan yang lain tuh bang, itu salah seberataan. Itu kada berhak disembah seberataan. Wal malaikatu, dan memberitahu oleh malaikat. Jadi bukan Allah Ta'ala aja yang memberitahu bahwa Allah tidak ada Tuhan kecuali Allah. Malaikat pun memberitahu juga. Sakalinya napa yuk? Ini kelebihan ilmu nih. Wa ulul ilmi, dan orang-orang nang beilmu. Wa ulul ilmi itu orang-orang yang berilmu, qaiman, hal keadaannya berdiri, bil qisti, dengan keadilan. Bil qisti, dengan keadilan. Nah disebut di situ orang-orang yang berilmu disertakan dengan malaikat, dikawanakan lawan malaikat. Jadi orang-orang yang berilmu itu derajatnya itu seperti malaikat, bahkan lebih hebat daripada malaikat. Nah di situ kita catat. Wa syahadatu ahlil ilmi, jadi nang menyatakan, nang menerangkan bahwa tiada Tuhan kecuali Allah, yaitu Allah Ta'ala. Dan malaikatnya menerangkan juga, bahkan orang-orang nang berilmu pun menerangkan juga, guru-guru menjelaskan tentang tauhid, ya Allah, bahwa tiada Tuhan kecuali Allah. Wa syahadatu ahlil ilmi alat tauhidiyah, kesaksian orang-orang nang berilmu alat tauhidiyah, atas tauhid. Napa kesaksiannya? Bil lisani, dengan lidah. Nah dijelaskan bahwa tiada Tuhan kecuali Allah. Wal janan, dan hatinya. Memang orang-orang nang berilmu meyakini bujur-bujur bahwa tiada ada Tuhan kecuali Allah. Tidak ada yang memudaratakan, tidak ada yang memberi manfaat kecuali Allah Ta'ala. Wal arkan, dan tingkah laku sidin, anggota tubuh sidin. Nah itu. Fandur. Nah itu surah Ali Imran lah, surah Ali Imran. Itu bacaannya Ali Imran, jangan terbaca Al Imran, itu salah. Surah Al Imran ya muhutbah nih lah. Nah itu salah tak? Jadi bacaannya Ali Imran. Biasanya bilanya kalimahnya Ali itu kan keluarga tah. Ali itu keluarga, Imran keluarga Imran. Nah, Ahlun pun keluarga. Jadi Ali keluarga, Ahlun keluarga. Cuma biasanya kalimah alun itu adalah gasan orang-orang nang mulia. Menurut orang itu mulia. Sekalipun misalnya mulia masalah kejahatan juga tah. Nang penting pendapat orang ini mulia. Contoh,
Alu baitil mus, ya ala baitin nabi. Wahai keluarga Rasulullah, ala Sayyidil Arabi, lakum madatu yadi, fafarriju kurabi. Ya ala baitin nabi. Mulia tak? Tapi ada juga pulang ala Fir'aun. Ya Allah, keluarga Fir'aun. Kenapa jadi ala Fir'aun? Maka ala ini gasan mulia. Karena menurut kaum Fir'aun, keluarga Fir'aun itu adalah orang-orang nang mulia. Nah itu tah. Jadi alun tuh gasan orang nang dianggap mulia. Nah itu tah. Orang nang dianggap mulia. Lain ahlun. Nah ahlun itu bisa mulia, bisa orang-orang nang hina. Ahlul iskaf di dalam kitab itu ya Allah, bisa orang nang mulia, bisa orang nang hina. Jadi bisa juga ya ahla apa? Ya ahla baitin. Nah, itu kan bacanya ya ala baitin nabi kah ya ahla kah? Ya ala lah ya. Ya ala juga tak. Cuma seandainya ahlun bang, ahlul bait, maka ada bapak juga. Kenapa? Karena kata-kata ahlun itu gasan orang mulia bisa, gasan orang hina bisa. Tapi kata-kata alun itu khusus kepada orang-orang yang dianggap mulia. Sekalipun tadi Fir'aun, karena masyarakatnya kan menganggap Fir'aun itu mulia. Gitu. Fandur, katakan, pandang olehmu, kaifa, bagaimana, bada'a subhanahu, memulai oleh Allah subhanahu wa ta'ala, binafsihi, dengan dirinya. Itu nanti syahidallah, bersaksi oleh Allah, memulai Allah dengan dirinya. Wasanna bil malaikah, dan menomorduakan. Wasanna itu jika kita menomorduakan. Bil malaikah, dengan malaikat. Nomor 2 malaikat kalau lah. Wal malaikatu. Nah, wal malaika itu atopnya kepada syahidallahu, atopnya kepada Allah. Wasalla, dan wasallasa, dan menomor tigakan. Nomor 3 apa? Bi ahlil ilm, dengan orang nang beilmu. Kedudukannya disandingkan dengan malaikat. Wa nahika, nahika itu cukup akan engkau. Nahika itu cukup akan engkau. Bihada, dengan ini, syarafan, kemuliaan. Wa fadlan, keistimewaan, sama aja. Wa ijlalan, kebesaran. Wa nablan, sama aja juga, kebesaran juga lah. Cukup. Nang ayat ini nah menyatakan orang-orang nang beilmu itu mulia, di mana disandingkan lawan malaikat. Itu tadi sandingkan lawan malaikat lah. Wa qala Allah Ta'ala, dan telah berfirman Allah Ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah Ta'ala mengangkat. Yarfa'illahu, mengangkat oleh Allah. Alladhina amanu, akan orang-orang nang beriman, minkum, daripada kamu. Walladhina utul ilma darajat, dan orang-orang nang diberikan akan ilmu, darajat, akan beberapa darajat. Darajat itu akan beberapa darajat. Ayat sebelumnya, ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu. Bilanya wahai orang-orang yang beriman, bila dikatakan orang lawan kamu lah, tafassahu, berluas-luas olehmu pada majelis. Fafsahu, maka berluas olehmu. Yafsahillahu lakum, maka Allah Ta'ala luasakan bagi kamu. Nah itu. Jadi bilanya ada kawan duduk, jangan dikasaki. Nah, berluas-luas ya Allah, berikan kawan tempat duduk lawan juga nih. Nah, hendak di muka tuh datang berdahulu, jangan nang datang lambat hendak ke muka ya Allah, kayak itu jangan. Jadi mun hendak di muka datang berdahulu kayak itu. Atau ampar sejadah berdahulu kayak itu. Al-Mujadalah. Qala Ibnu Abbas, berkata Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas nih lah, ahli tafsir sidin.
Pernah didoakan Nabi, Allahumma faqihhu fiddin wa allimhu ta'wil. Allahumma faqihhu, ya Allah, ya Nabi mendoakan Abdullah bin Abbas, pahamakannya masalah ilmu, faqihhu fiddin, pahamakan masalah agama, wa allimhu ta'wil, dan lajari pada masalah ta'wil, ilmu tafsir. Nah itu doa Nabi. Kawa juga kita berdoa, Allahumma faqihni fiddin wa allimni ta'wil. Kawa juga tadi olah nangka itu, Allahumma faqihna fiddin wa allimna ta'wil. Nah kawa juga tah. Atau kita memandi anak, kalau misalnya bisi anak kan nih ya Allah. Atau bisa juga ini diantara guru tuh ada, bilanya bersalaman, murid bersalaman tak, murid lelakian bang lah. Kenapa? Allahumma faqihhu fiddin wa allimhu ta'wil, kayak itu tak. Yang kan ada juga nang Allahumma sholli ala, Allahumma sholli apa jar, Allahumma sholli ala Muhammad. Bersalaman, barang siapa bersalaman membaca sholawat maka dosanya gugur. Ada juga nang kayak itu, Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi ada juga nang bersalaman ikam guru tuh, Allahumma faqihhu fiddin wa allimhu ta'wil. Mendoakan murid nih mudahan paham agama, paham masalah tafsir. Nah bisa juga nang kayak itu. Qala Ibnu Abbas, berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, mudah-mudahan Allah meridhoi daripada keduanya. Keduanya itu maksudnya Abdullahnya lawan Abbasnya. Kenapa? Berarti menunjukkan Abdullahnya Islam, Abbasnya pun Islam juga. Nah, itu. Amun Sayyidina Umar bin Khattab itu radhiyallahu anhu, biasanya radhiyallahu anhu menunjukkan apa? Sayyidina Umar aja nang Islam, Abbasidin kada tuh berarti tak. Kenapa radhiyallahu anhu? Ada ini radhiyallahu anha. Lil ulama, bagi ulama, ujar Abdullah bin Abbas nih, darajatun, ada beberapa darajat bainal mukminin, di antara orang-orang nang beriman, bisa mi'ati darajat, dengan 700 derajat. Jadi orang nang beriman ya lah lawan orang nang berilmu itu jelas di atas orang nang berilmu. Berapa? 700 derajat. Ada nang 1 derajat aja bang, ada nang 2 derajat aja bang. Kelebihannya orang beriman lawan orang nang berilmu. Nih orang nih beriman tapi kada berilmu. Ada juga orang beriman dan berilmu sih din. Istilah nang kayak ini nah. Ini orang nang beriman, nang berilmu. Ini orang nang beriman. Jadi orang nang berilmu tuh jauh di atas orang nang beriman. Nah itu. Siapa nang mengangkatkan derajat? Kada lain kecuali Allah nang mengangkatkan derajat orang nang berilmu. Jadi mun kita hendak mulia, maka hendaklah kita mulia dengan ilmunya. Kemuliaan tuh dengan harta mulia juga, tapi kemuliaannya di dunia aja. Dengan jabatan mulia juga, cuma mulianya di dunia aja. Tapi ada kemuliaan dunia lawan akhirat, yaitu adalah ilmu. Mal fakhru illa li ahlil ilmi. Tidak ada kebanggaan kecuali orang nang berilmu. Intinya lam yaduk lam yadari, bila kada merasai kada tahu. Nah itu tuh, nang tahu nikmat ilmu adalah orang nang berilmu. Nang tahu nikmat kawin adalah orang nang kawin. Mun ikam kada kawin kada tahu nikmat kawin tuh kayak apa. Nah itu lam yaduk lam yadri. Allah nang mengangkatkan derajat 700 derajat ya Allah. Ma bainad darajataini, sesuatu di antara 2 derajat, masiratu khamsimi'ati amin, di antara 2 derajat, derajat 1 naik ke derajat nang kedua, masiratu perjalanan khamsimi'ati amin, 500 tahun. Ada ini 700, bah, jauh benar ketinggalannya orang nang beilmu lawan kada beilmu tuh jelas benar jauh benar di bawah. Nah ini nah ya Allah, baka kawanan, kawan jadi kawan beilmu, seorang kada beilmu, oh itu beda pangkatnya, beda pangkat. Wa qala azza wa jalla, dan telah berfirman Allah azza wa jalla, hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Qul, katakan olehmu, hal tidak, hal itu tidak,
yastawi kada sama alladzina ya'lamun orang-orang nang beilmu walladzina la ya'lamun dan orang-orang nang kada beilmu itu kada sama. Orang nang beilmu nya mempunyai cahaya, orang nang kada beilmu kada bisi cahaya, kada sama. Sekalipun sama-sama beiman tetapi inya beilmu itu jauh di atas derajat orang nang beiman tapi kada beilmu. Kita catat di situ. Li'annal ulama, karena bahwasanya ulama yastawil ladina ya'lamun tadi humul ahya, mereka itu adalah orang nang hidup. Jadi ulama itu hidup, sekalipun mati tetap hukum hidup. Amun orang jahil orangnya hidup tapi hukum mati. Kuulanglah, orang jahil hidup tapi hukum mati. Tapi orang berilmu biar mati tapi hukum hidup. Tuh lihat di sekumpul tah. Ya Allah, orangnya napa? Meninggal di kuburan. Sakalinya napa? Banyak orang mengais rezeki gara-gara sidin. Paman bejual pentol, ya Allah. Paman bejual mainan, acil-acil bejual kembang. Jadi bahasanya orang mati memakani orang hidup. Nah, itu adalah orang mati memakani orang hidup. Itu bahasanya orang berjual baju payu gara-gara ada sidin, taham hukum hidup ngarannya. Jadi orang soleh, aulia Allah itu mati tapi hukum hidup. Nah itu tah. Bahkan mereka itu berpindah aja sebenarnya, berpindah. Humul ahya, mereka itu adalah orang nang hidup. Al-qanitun billah, al-qanituna billah. Wa ulul absar, di mana-mana aja tuh ada kubah-kubah ulama, ada nang berjualan di situ. Artinya napa? Nang walin itu memberi makani orang nang hidup. Wa ulul absar wan nur, mempunyai cahaya, wal hasanat, dan mempunyai kebaikan. Wal juhala, dan orang-orang nang jahil, humul amwat, mereka itu adalah orang nang mati. Jadi mun hendak jadi orang nang mati, jadilah orang nang jahil. Orang nang alim itu hidup terus, buktinya dikenang orang terus, buktinya disambat-sambat orang terus. Nah itu tak, buktinya diceritakan orang terus, kan hidup tak. Wal juhala humul amwat wa ashabul zulmi, dan orang nang mempunyai kegelapan, pasukan kegelapan. Ya lah, istilah nang Power Rangers nih. Wasaiat, mempunyai kesalahan. Wal ama itu dan buta. Nah, itu. Ya, jadi jangan kita jadi orang nang buta. Jangan kita jadi orang nang mempunyai kejahatan kayak itu. Ada kalau di ayatnya talah. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Ada ayatnya tak? Coba dicatatkan ayatnya. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Nah, bila salah tagurakan lah. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wa man kana fi hadhihi a'ma, orang nang adalah fi hadhihi di dunia, fi hadhihi itu pada ini dunia, a'ma buta, fahuwa fil akhirati a'ma, maka di akhirat pun inya buta. Kayak apa pahamannya? Berarti jer bilanya ada orang buta di dunia, maka kena inya buta juga di akhirat. Tetangis orang nang buta. Nah, maksud buta di situ napa garang? Kada beilmu. Orang nang di dunia kada beilmu, maka di akhirat kena inya buta, kada kawa menuju ke jalan surga. Makanya di antara penyebab orang itu masuk neraka jawabannya karena jahil. Jadi jahil itulah nang meolah orang itu masuk ke dalam api neraka. Nah, ini kita beilmu, kita nuntut ilmu, berarti kita kada a'ma. Mudah-mudahan kita di akhirat pun kada a'ma juga, kada buta. Nya bilanya di dunia buta, di akhirat buta juga kena. Arti buta itu bukan nang picak pangada, tetapi kada beilmu. Bila di dunia kada beilmu, di akhirat kena buta, kada kawa menuju ke jalan surga. Ya masuk ke neraka kena. Kenapa? Karena ulama itu adalah ulun nur, mempunyai cahaya. Nah itu ta.
Sudah ya. Wa qala ta'ala, dikit lagi lah. Dan telah berfirman Allah Ta'ala, innama yakhsyallaha, ambil kada babaris garisi, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u. Innama yakhsyallah, orang-orang nang takut akan Allah. Innama yakhsyallah, orang-orang nang takut akan Allah, min ibadihi, daripada hambanya Allah, al ulama'u, oleh orang-orang nang alim, orang-orang nang beilmu. Jadi orang nang bujur-bujur takutan lawan Allah itu orang nang beilmu. Orang nang kada beilmunya kada bujur-bujur takutan lawan Tuhan. Nya kada tahu pang Tuhan tuh kayak apa. Nya kada tahu pang Allah Ta'ala itu kayak apa, kada tahu. Nya lawan sifat Allah kada tahu. Lawan kesempurnaan Allahnya kada tahu, ya yang kada takutan lawan Allah kada tahu. Kan anak toh kada tahu lawan ular, takutan lah lawan ular lah. Ada. Nah, lain orang tuha tahu lawan ular, takutannya lawan ular. Jadi nang takut lawan Allah itu adalah ulama nang beilmu tahu tentang Allah, ya nang takut lawan Allah Ta'ala. Semakin inya beilmu, semakin inya takut lawan Tuhan. Jadi ulama itu siapa gerang? Ulama itu nang takut lawan Allah. Biar kita beilmu, amun kita kada takutan lawan Allahnya ada ya orang tuh beilmu, cuma maksiat jalan benar. Napa jar? STMJ kah? STMJ, sholat tarus. Napa? Maksiat jalan. Istilah bemaulitan napa? Tuntong menerbang BSMS-an. Nah, ya kalah itu tah. Tuntong menyair BSMS-an lawan ayang, nah ya kalah. Nah itu. Atau tuntong melajari Quran, melajari SD, melajari Quran BSMS-an, ya kalah. Ampun maaf jadi tabalasi lambat kenapa tadi ulun maajar. Oh, jadi ya kalah. Nah, itu tah artinya tah. Nah, kemudian ulang apa lagi? Oh pian mah ajar kakak, ajar itu ham kakak pulang bebiniannya kalah. Jenang lakiannya inggih kena ajar ulun juga. Ujar ham, ya Allah kena ajar ulun juga ajar. Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Nah di situ pulang kita catat dikit lagi. Wa quri'a, dan dibaca ayat ini nih, dibaca sujudan, qiraat sujudan dibaca jarang. Nang bacaannya nang rancak tuh innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u. Tapi ada bacaan jarang qiraat syadz ngarannya birabbil jalalah, dengan ropa kalimah Allah. Birabbil jalalah itu ropa kalimah Allah. Berarti innama yakhsyallahu, ikam catat di dalam kurung Allahu. Wa nasbil ulama, nasab kalimah ulama, berarti napa? Min ibadihil ulama'a. Nah ikam catat pulang dalam kurung al ulama'a. Jadi adakah itu qiraatnya menang bacaan kita napa? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nah, cuma ada bacaan qiraat syad innama yakhsyallahu min ibadihil ulama. Wal makna, napa maknanya kada sama, Bang? Tadi kan maknanya hanya saja takut akan Allah. Akan jadi maf'ul bih kah? Mansubun apa aja? Apa? Mansubun alat ta'zim, yalah mansubun alat ta'zim, dinasabkan atas membesarkan, lain maf'ul bih. Jadi kalimah Allah itu lain isim mufrad tapi ismul jalalah. Kalimah Allah itu nasabnya bukan maf'ul bih tapi mansubun alat ta'zim, yalah. Asal makna nangka ini hanya saja takut akan Allah oleh ulama. Tapi amunang Allahnya jadi fa'il, jangan nang takut oleh Allah akan ulama. Jadi Allah tuh takutan lawan ulama. Kadang nangka itu maknanya. Wal makna, maknanya innama yu'azzimullah, hanya saja membesarkan oleh Allah. Jadi yakhsha itu maknanya yu'azzim, membesarkan oleh Allah, min ibadihi, daripada hambanya al ulama akan ulama.
Jadi nang membesarkan ulama itu siapa? Ya Allah. Akrimul ulama fa innahum indallahi kurama. Muliakan ulama karena mereka itu di sisi Allah adalah mulia. Allah nang memuliakan. Pal wajibu, maka wajib alan nasi atas manusia ta'zimul ulama, membesarkan ulama, wahtiramuhum, dan menghormati ulama, iktidaan itu bahasa kitanya karena mengikut billahi ta'ala, dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kita wajib menghormati, kita wajib membesarkan ulama karena mengumpati Allah. Allah membesarkan ulama, Allah memuliakan ulama, maka kita pun harus memuliakan ulama. Nah ini pulang jadi kabar gembira, bilanya ikam hendak dibesarkan Allah, maka hendaklah jadi ulama. Bilanya jadi ulama dibesarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nah itu kan Fatir, inilah surah Fatir. Nanti ke situ gini, wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ajana.